sim no wb los mus nrhiav nyuj deb deb heev na. Lub sij hawm thaum tav su tshav ntuj kub kub ntawd nyuj tsis tau dej haus ces nyuj los haus lub pas dej no na. Lub pas dej no ces nyuj thiab twm ces yeej nyob ncig ob sab ntug no no na. Lub pas dej no pas dej lawv muab hu ua pas Noom Khiaum no na. Noom Khiaum no ces nws ntsuab ntsuab, dej ntsuab ntsuab na. Ces pas dej ntsuab na. Wb tshuav ob peb tug me nyuam nyuj thiab ib tug maum nyuj los puag tid los. Nyob puag tom no tsis kam los li, wb thiaj li tuaj txog puag tom no thiab tshuav ob tug heev nyuj thiab. Tab sis tsis pom ob tug heev nyuj loj lawm, pom tus maum daj laus kub ntev thiab ob peb tug me nyuam nyuj me xwb ces tsis kam los li na, nyob rawv tim hav zoov no xwb. Twm ces zov zos thiab lub sij hawm tav su ntawd nyuj thiab twm ces puv nkaus lub pas dej no na, ncig plaws lub pas dej no ces nyuj thiab twm ces coob tiag tiag. Qas Hmoob li, yus li, ces coob tshaj plaws. Txoj kev no ib txwm yog txoj thaum ub peb, kuv los yuav kuv tus txiv tsev, peb tu npua thiab tu qaib tu os tim liaj, tsis tau muaj tsheb caij ces peb tuaj txoj kev no xwb na. Txoj kev no ces yog txoj kev peb tuaj ko taw puag tim zos tuaj ces peb tuaj hla lub liaj no, lub liaj dav dav no thiab peb hla dej tuaj mus na, quam nkoj hla dej tuaj mus. Ces niaj hnub niaj hnub niaj hnub tuaj pub npua, pub nyuj, niaj hnub tuaj pub qaib pub os. Peb, sab tim no tshuav nyuj coob kawg lawm yom. Sab tim no lawv tseem tsis tau ntes nyuj thiab as yom Phob. Phob ntas puas yog tus daj daj puag nrad? Ces lub sij hawm ntawd mas peb tuaj mas peb tuaj teb qos ntau. Thaum kuv los yuav kuv tus txiv tsev no mas lawv khwv kawg nkaus, peb ua teb qos tsheej peb roob peb hav, ho peb yug npua mas rau caum xya caum tus npua. Peb tso npua xwb mas npua coob tas siab, npua mas nram voog xwb. Thaum kuv los yuav kuv tus txiv tsev ntawd mas peb mas khwv tiag tiag. Kuv los kuv tseem me nyuam yaus xwb thiab, yam li kuv yeej yog me nyuam ntsuag xwb ces kuv niam kuv txiv tsis nrog peb nyob ces tsis nrog kuv nyob ces xiam ntxov ces kuv ua ntsuag ces kuv tsis tau paub ua noj ua haus li. Kuv los ua nyab mas nyuaj tiag tiag. Ib hnub mas quaj peb pliag. Kuv tus txiv tsev lawv muaj liaj muaj teb ntau ntau, lawv muaj nyuj muaj twm coob coob. Lub sij hawm kuv los yuav kuv tus txiv tsev ntawd lawv muaj nyuj rau caum xya caum tus, lawv nyuj coob coob mas khwv khwv. Kuv tus txiv tsev mas nyiam nyiam tu nyuj sib nraus. Yus los yuav nws ces nws tu ob peb tug nyuj sib nraus ces nws tsis tau muaj tej khaub ncav tsuav ntawd ces nws tsuav tes xwb ces thiab peb tsis tau cog zaub nyuj ces mus de zaub nyuj puag tim tej hav zoov xwb ces nws ces mus tag hnub thiab nws los txog tsev ces nws tsuav zaub nyuj ib hmos ib hmos ib hmos mas yus tseem hluas hluas thiab yus siab tsis tau tawg mas yus npau npau taws mas yus quaj tas li xwb. Los txog ntawm tej liaj no mas xav txog lub sij hawm niaj hnub tuaj pub qaib pub npua, niaj hnub tuaj ev qos rau npua noj mas tsis xav pom li, dhuav heev lawm. Nyob rau sab tim liaj tim no nyuj tseem tshuav coob kawg nkaus li na. Wb tseem mus saib seb puas pom wb cov nyuj, ob peb tug nyuj xyaw cov no na. Koj puas nqa hlua, koj puas nqa ntsev na? Puv qus lawm ntag na. Leej twg taij koj tus nyuj ntawd? 10 lab. 9 lab lawm, lawv muab 9 lab lawm. Ces koj hais kiag 10 lab mas. Yog koj ntsuas tu nyuj coob heev kuv rhuav dhau os. Yeej tsis muaj ib ce khaub ncaws zoo rau luag tej hnav, yeej hnav tsis tau ib ce khaub ncaws zoo li, yeej hnav tib co khaub ncaws ob heev ngas tas li xwb. Kuv rhuav dhau yog xav ua hluas nkauj thiab ho. Thaj qhov peb dawb paug es mus ub mus no ncig taj laj thiab ho. Tsis laib mus li los. Los, tsis laib mus kav liam. Ua neeg nyob ces ntshaw nyob, ntshaw khwv koj. Ha, koj tsis xav nyob? Koj tsis xav nyob, kuv thiaj xav nyob ne. Hais lawv tuaj muab lawv cov liaj no ua yas. Ub, ntab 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 ntab. Ua yog lauj. Ub, neeg mas tuaj ntes ntes nyuj mas nyuj mas ntshai tsis ntshai. Nyuj khiav heev npaum no, nyuj khiav nram voog xwb. Lawv tseem tshuav nyuj coob coob thiab lauj. Cov nyuj no yog dab laug es Xyooj lawv cov, lub tshav nyuj es puab wb na. Ne, Cov nyuj no tsis yog wb cov, cov nyuj no. Thov koj sim nrhiav tus nyuj, Maum Poov nkawd tus nyuj nkawd tuaj nrhiav na ha. Phob niag phaj dub, niag phaj dub los los pem yog ntxawg niag yog. Ho Dua nkawd niag nkawd muab muag tas. No ne tus me nyuam heev nyuj, wb tus me nyuam heev nyuj. Ntes laib, ntes laib wb yuav cab mus pub tim wb peb daim liaj lauj. Tuaj cuav zos deb tiag tiag. Ua cas nej los ze kuv luaj li os. Ntshai tsam nej sib nraus es nej phoom kuv. Cov no tsis yog wb cov lawm, cov no wb cov nyob tim liaj. No Dab Tub lawv cov yom Phob? Cov nyuj no Dab Tub cov lauj. Dab Tub cov maum nyuj no, cov maum nyuj no loj loj. Dab Tub cov nyuj no yug heev li yug heev xwb ne Phob. Tav nyuj na, tav tus phawj nyuj, tus me nyuam phawj nyuj me me. Pab. No me nyuam nyuj tab sis kub ntev ntev lawm. Tus me nyuam phawj nyuj no na, pab. Ntag, pais mas. Tawb ntswg luaj li thiab. Ua, zoo nkaus ntuj los nag. Pais. Pais ntag. Leej leej nyuj na. Phawj nyuj no mas leej leej taus. Yog nrhiav laib nkawd tus nyuj rau nkawd ces ib leeg npias ne, los tsib xees nyiaj ne. 5 xees nyiaj. Xyov hab tus tod puas yog? Yog ces 5 xees nyiaj na ho. Tus twg? Tsis yog los? Lub tus txho ntawm koj los? Phob cov niag dawb dawb koj khwb khwb ib niag. Nej me nyuam heev dawb dawb koj. Pais mas ntag. Yog ob hnub no loj txawv ho koj tsis cwj as. Zoo nkauj los phob niag lawv qab ntawd los. Hmoob tseem tshuav nyuj coob tag siab. Maum daj tod phob, koj ntsia tod. Maum daj ces nyob kho siab khuav tod. Pab nyuj no wb muaj peb tug nyob hauv no. Npab, ces koj yuav mus khiav tod khiav tod khiav tod ne.